sian hurian itu hatta ima pasu-pasu pardong taripeon. Yat matuju non keluarga berbahagia wamang si uloi ajar ni tua terlumobi si ajar si uloi ajar ni Tuhan di bata firma pokki baul-baul pas samautan firma todi mauna luju-luju ma akapas samautan. Oh, poduk amang poduk asa tu bapak. PT tibo bapak. Ay tamba do penno. Tamba do penno. Begitu, gabi mak. Pahopo na mataba. Kung do tipo na say naman. Di Paramek, nung adisok kami, bapak tua, yang tua ma moloham. O bartu ulot kasadaryo. Dohonon nami do. Pirma songon harato pining. Tonggi may songon harato tug. Di parsari muna sadaryo. Anakku, anak nami, si Epan, di Ade Lauren, dohot parumain nami boru si Matupak Tugatoro. Pirma todi muna madingin, hot jala oras todi matug. Mulai siang sadarion, hot ma parsari muna, dapat ma asangapon agabeon hamuraon, mulai siang sadarion, di tonga-tonga ni kelur kata. Tuhan memberkati. Ya. Lanjut Mbak. Jadi sahat mamuse namanya wakili mamuse sian hita namar dongat tu buat ya. Jadi mulai hati di Tuhan, mulai hati nang di tesalhu. Nah, jadi suak-suak ini dia nak niba nang di parumain. Jadi di somahamuna nang majalo pasu-pasu parumah tanggaon nung ngaso behamuna lapatanna somasian haposoon hokma di parumah tanggaon. Tangyang namin yan. Asa sada mahamu tuduluk tuturuan. Sada mahamu sungod dayo naik. Rak mengakak mahamu tugijang. Rak menibung mahamu tutoru. Pos rohanami. Tuaka arina mangihut. Gabi toho mahamu. Sada keluarganya baru. Sitiruon. Di tonga-tonga ni keluarga. Naksongoni atka. Di dongamuna nahumaliang. Di bahasa bertikenon. Si tulop di silas ni rohanami. Lahu manggabi hamu. Asa dohonon nami mesong do kunis tua asa firma pok di bahul-bahul pacalongan firma tod di muna lucu-lucu ma nang angka pasang Matutu. Duk sidungnya non pinasaha mamuse tunatoras nanak kedo langsung lena mual tio pinasaha mamuse. Kamu apa sahat mual tio? Iya. Jadi nung ngasahat be perbuah pir, perbuah sakti, perbuah siribur sen hamin atau rasmu. Tu anak nami nang tu parumain.